Posachedwapa tikupasirani zimene anayankhula Bon Kalindo nthawi itangokwana 12 o'clock pamene anamva kuti mayi Patricia Kaliati amangidwa. Pajatu Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka, ndi iyeyi sanafune kungokhala iyayi. Iye ndi bungwe lake lotchedwa Malawi First amayankhulira anthu amene alibe kuthekera. So Zulu atangomva kuti mayi Patricia Kaliati awamanga kapena kuti akuwatsunga ku polisi pa milandu imene akuwaganizira, iyeyo anayankhula izi. Takhala ndipo tamveserani zimene anayankhula Bon Kalindo. Utenga opita ku chipani cha UTM, mamemba ake onse komanso a Malawi akufuna kwabwino pa nthawi ino pamene boma lachakwera lamumanga Patricia Kaliati. Ndinafuna inu a UTM komanso zipani zonse zosusa ndinu nonse a Malawi akufuna kwabwino muziwe ichi, kunena kuti si ziwembu zonse zimene zimachitika zimabwera kuchokera ndi adani yako. Pali ziwembu zina zimabwera kuchokera kwa abale yako komanso azinzako amene umadya nawo mbali imodzi. Sizipyera zonse zimene zimakhala pa khungu pako zimene zimapangisidwa ndi adani yako. Pali zipyera zina zimene munthu umakhala nazo pa khungu pako ndi mumtima mwako zimachokera kwa abale yako komanso azinzako amene umadya nawo mbali imodzi. Ndikupempheni a Malawi nonse musegule maso kunena kuti kumangidwa kwa Patricia Kaliati kwachokera kwa enemy from within. Ili golosa lekale lija kapena PTC kapena makikonero kukabwera okuba tinkanena kunena kuti this is an inside job. Kuchoka kwanu kutonse alliance ndikuyima panokha pali atonkwe ena amene sanakondwere, ndipo kumangidwa kwa Patricia Kaliati musaone ngati this is the end. It's just the beginning of trouble to come. Ndinanenapo mbuyo mukunena kuti izizi mukumana nazo, koma popeza paja timatengedwa okudya chamba, popeza timatengedwa kuti ndife ana madrama, kuma izizi ine naziona pazana. Mulungu atandionesera kunena kuti enemy from within amene yali pa ntchito yayikulu. Ndipo a Malawi mudziwe izi kunena kuti ana a mu UTM pamene bambo wawo Saulos Chilima anamwalira avutika kutero kumene wamangidwa Patricia Kaliati. Mukonzeke inu a Felix Njawala, konzekani a Kwesi Msusa, konzekani a Kambala, chifukwa inu ndi amene mukukhala ngati mukuchinga kuti enemy from within asatenge chipani chikupita nacho ku MCP. Iyi ndi the beginning of torture, trouble ahead of us. Ndipo ndafuna ndikuuze kunena kuti inu azipani zosusa nthawi yokuti mugwirane manja ndi imeneyi, unity of purpose. Tikamanena kuti time to defend democracy is now. Ndiye ndikupempheni inu a UDF please, inu a Ford please, a DPP please, chipani cha mbewelefu please, can you come out in your large numbers mamawa tikumane ku area 18. A Malawi tonse tiyeni tisamusiye Patricia Kaliati. Ngati kuli munthu amene anampangisa chakwera kuti akhale pa mpando umene akunyadira lero, mmodzi mwa anthu amene kupatula Chilima ndi Patricia Kaliati. Mayi amene yamazuka mmafiriko loko kukonzeka ikamati 5 koloko wayiphika kale nsima, ndipo samalolera kudya breakfast kumwa tea koma amadya nsima. Kumandiuza ine a Kalindo ulendo umene tikuyenda ulendo kuti tipanga misonkhano 8 kumazunzika mulanje mujamo
ife tinali ku battle zone. Lero uli ukamamuona Chakwera ndi boma lache osachita appreciate role imene inachita play Patricia Kaliati, munthu wa mzimayi oyima ngati mamuna amene anagwira ntchito kuzungulira ziko lino ndi president Malemu Saulos Chilima. Lero kumamuzuza mzimayi kukamugonesa musero yonunkha yopanda magesi. Umangoyimba mmanja kunena kuti zinthu zimasintha, anthu samayamika, chifukwa ngati kunali mzimayi amene anayenera kuyamikidwa kwambiri ndi Chakwera pafupifupi kumampukuta sapato anali tu Patricia Kaliati. Lero Patricia Kaliati chifukwa chonena kuti ndiye anasogolera kunena kuti UTM ituluke mu mgwirizano ndi MCP ndi anthu ena olimba mtima akufuna ampezere zifukwa. Nawo ndikufuna ndikuuzeni izizi inu wa MCP kunena kuti mafilimu wanu wonse amene mukupanga ine ngati the DC ndikuwaziwa. Ndipo kutero kumawa lino chamma 10 o'clock kubwera wa enemy within abwera azakhale ngati akumuona Patricia yo ku polisiko ndi azanena kuti ndikufuna ndikapemphe kubomaku kuti uje nkhani imene ikambidwe mwa chilungamo. Enemy from within afika mawa ku area 18 inu UTM segulani maso anu. Muasegule maso wanu muchite kuwagwira ngati mukugona muapenye ngule maso muona kuti enemy from within akugwira ntchito yake. This is an inside job to silence someone. Ndipo izizi ni nkhani za ndale kukanganiana maudindo muchipani. Ichizi zikuchitika chifukwa cha kumwalira kwa Saulos akanakhalapo za chifyenthe ngati izizi za uchisiru ngati izi sizikanachitika. Amene ujayo anali a man and a half, a man of all seasons, amene amati akangokuyang'ana chabe statement imatulukatu. Amene ujayo anali klasi yake ndi chifukwa cheti kunena kuti anthu aitola UTM chifukwa ndi amasiye. Inu amayi Chilima tazukani, mukanadziwa zimene zili kunja uko sibwenzi pano mukungokhala anthutu amene akukumenyerani nkhondo leroli. Nkhondo imene ngati simuzuka inuyo ndikukhala nawo amalawi amene akufuna kuti chilungamo chiziwike, muziwe kuti support imene isizabweraso. Kuteroko ngati inuyo amayi simuzuka ndikuyenda ndi chipani cha mamuna wanui, muziwe kuti ana anuwa azunzika kopsa, ma members a UTM azunzika ndipo siku sanati maka ikangotha convention winayo ndikukalepera anthu ena waluza ndalama zawo ndikukalepera. Muziwe kuti umenewo ndi uyambi kapena chiyambi cha mavuto. Kodi tu nkhani itu imene ndikunena isi kuti ndikungonena tu iya kuteroko uje ni usiku omwewu kunali meeting imene akukambirana kunena kuti pamene tikuthana ndi UTM tiyeniso tilowe mu DPP. Moti tikumene kotu ku DPP ko kuli mavuto amene akubwera. Muziwe kunena kuti ku DPP kuli trouble ikubwera kumene koko akufuna ati athane ndi akulu amene anayambisa chipani chimene chichi, athane nawo nicholinga kuti chipani chi akachichite deregister. Kuteroko kunali meeting imene anthu akumana usiku kunena kuti onse amene anali akulu amene asala mu DPP tiyeni tiagule, tikaagula ndiye kuti atithandiza kuti tikapange deregister chipani chimene chichi cha DPP. Awawa sakufuna za mtendere, akufuna kuti one party state ibwerere. Kuterako zonsezi akupanga zindi filimu, akufuna azimanga anthu, aziopseza anthu ndi cholinga kunena kuti achite divert zimene anthu akuganiza za mafuta. Malo kuti anthu azikambirana za mafuta akufuna azikambirana za kumangidwa kwa wina wake. Malo kuti anthu azikambirana za mavuto amene ali muziko muno ngati nkhani ya za Kalembera amene inenso pano data ikusowa mu system
kutelo kuti mukwenera musamale kwambiri. Tikamakuuza ni kuti smartmatic ndi machini woopsa kwambiri. Madera ena amene apanga register data ija ikusowa mu system, mukapange kafukufuku wanu akuuzani anthu kunena kuti zimene akunena na madrama yo ndi zeni. Choncho inu a UDF tulukani mawa, inu a DPP tulukani mawa, inu a Ford tulusani anthu anu, komanso a Malawi nonse tulukani, chifukwa we are only trying to fight for what is belonging to us, nothing but what is belonging to us. We know kuti this is time to defend our democracy. MCP ikufuna ipe democracy yathu, ikufuna inyenye democracy, aibwerere ku one party system. Ndi chifukwa chake akulimbana ndi zipani zosusa, kutereko kuli galore ya anthu omangidwa, anthu mumangidwa, anthu muopsezedwa, anthu muona mavuto opsya amene simunaoneso ayi. Choncho ndikufuna ndichenjeze zipani zonse zosusa, zipani za opposition, kuti muziyenda ndizikwama zanu muli mablankete, muli majuzi, chifukwa awa akonzeka kuti athane ndi wina aliyense. That is why ndikufuna ndikukuuzani inu aja mumachedwa kuti a UTM kuti musegule maso anu. Izi tinanenapo kale, ine kwa ineyo sinkhani tu ya chilendo. Sinkhani tu ya chilendo ti ayi, ndinanenapo kale kunena kuti ikubwera nthawi imene akambala musamale, akwesi mususa musamale, inu tu anjawala musamale, apatrisha Kaliati musamale, akuti inu ndi amene mukulepheresa kuti UTM isagwire ntchito ndi boma, ndi akukukonzerani milandu ija ndi imene yetu sopano yayamba isopano. Milandu ija ndi imeneyi, anthu muona mavuto chifukwa chokuti bambo wanu anamwalira, akutolani ndipo mukupangidwa persecute koopsa, zimene zizi mukumana nazo, koma pakungofunika kuti mulimbe mtima. Inu amayi Patricia Kaliati simuli nokha, ndipo ndikufuna ndikupemphe chakwera kunena kuti ngati ulemu uli nawo, mayi amene atuluke. Ngati mayi amene satuluka, mawa pa 18 pavuta, chifukwa anthu from all walks of life abwera ku area 18 kuti chilungamo chiziwike. Chilungamo chiziwike, palibe zonyengerera naso ayi. Anthu azuzika nawe kwambiri aise, anthu azuzika. Unali malonda amene amavuta kugulisa, koma Malemu Saulo Sichilima anayesesa mwana uyo, nyamata uyo anayesesa kuwapanga malonda kuti amene wawa sagudwa, koma malonda ndikukhala ogudwa. Lero li mulibe manyazi, simungakhale ndi chikumbumtima. Lero li pangotenga mezi 4 chimwalirire chilima, lero mukufuna muzitani muzizuza anthu ache, muzizuza anthu amuchipani cha UTM. Kodi kupanda UTM munali ndani inu? Kupanda UTM munali mmavisikosi, kumavala sapato zotuwa, sapato zitali milomo ngati milamba yosakhwima. Lero mwasukika, lero li mwaonako kunja mene kumakhalira kunja ku America, kumangopita ngati mukupita kubafa kwanu. Lero mufuna muzizuza anthu amu UTM. Ndizopangisa manyazi kwambiri, ndizomvesa chisoni kwambiri kuti iniyo lero li a MCP amene munali amphawi, amene munalibe china chilichonse, lero limufuna muzizuza anthu, kuphatikiza zipani zina zonse zosusa mulinazo pa programu yokuti mufuna muamangire anthu awo. Ndiye mwinatu kapena muagule achaponda atu eti, nanga sindalama mulinazo, kapena mufuna mugule uyu Peter Muthalika kapena atu eti, nanga sindalama za kuchulukirani kwambiri. Chifukwa tumene alili mavuto aziko linolo, inali nthawi yokuti muzimangana ndi anzanu. Inali nthawi yokuti muchite solve mavuto amene ali muziko muno, mavuto amene akupangisa kuti mafuta asowe, fetereza asowe. Inu muli ndi fetereza yo mulibepo olo thumbalo limozi, ndipo mwake monso mukumauza anthu kuti amene azikagula fetereza azijambulidwa. Zimezi zikuchokera kutiko,
zikuchokera kuti ziko lino likanakhala kuti mayiko ena amagula mayiko ili likanangogulisidwa chifukwa kumene kukupita kuso sikuli bwino koma ziko la malo likanangogulisidwa at least wina alese azikazionera kwawo likanagulisidwa ndikukhala ndi asogoleri ena mwina zikanatithandiza chifukwa tu uyu ndiye atipwetekatu uyu ndiye panopa kwabadwa ana ena amene ndi olimba mtima ndamvanso kuti ati pa fete panopa mukufuna mulese mademo amene akuchitika m'Malawi muno okhuzana ndi kafukufuku wa ndege mufuna mulese mademo akunchewu akulilongwe by using ame kuti mufuna muatuluse ame ziko lino ndi la democracy achimwene situopa wina aliyese ndipo sitikunyumwa tipita pansewu mochuluka ndipo kuti muziwe kuti ziko linolo anthu ndi okwiya tabwerani mutumizane ama CID ndi makamera anu mawa pa 18 muone mene ati anthu atulukire anthu atuluka koopsa kupereka sapoti kwa mai Patricia Kaliati Bon Kalindo the DC mwana upsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Akuaganizira ndi kuti anachita ndi anthu ena awiri ndipo Kalindo watamva izi anapanga VN imeneyi monga amachitira mu nthawi zonse kuziwisa anthu ndiye ndi mmene mwamvera zimene wafotokoza Kalindo. Mukhale pompo pakuti lero lino tikhale tikupasirani ndandanda wa zimene zikhale zikuchitika komanso way forward yankhani imene kuti kodi ndiye pano zili pati ndipo lero lino tikhulupirira kuti mwina tiziwa chenicheni chimene mai Patricia Kaliati amangidwira mulandu mwina kutheka lero uziwika so mukhale